Оттон бу ыйга ойуур хаһаайыстыбатын уонна баһаары утары сулууспа холбоһуктаах бэрэбиэркэлэрэ бара турар. Биир маннык рейдэҕэ Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сырытта. Быйыл бэрт кураан күннэр тураннар уоту сэрэҕэ суох туттуттан сир-дойду умайар балаһыанньата улахан. Тааттатааҕы баһаары утары сулууспа үлэһиттэрэ бу күннэргэ ыаллары кэрийэн, өйдөтөр-сэрэтэр үлэни ыыталлар. Ойуурга баһаартан куттал суох буолуутун быраабылаларын кэһии туох түмүктээх буолуон сөбүн билиһиннэрэллэр. Чааһынай дьиэ олбуорун иһигэр бөҕү-саҕы уматыы, тыаҕа толооҥҥо костюру уматыы барыта бобуллан турар. Уматыы буолар түгэнигэр холобурун тимир бочкаларга дьиэ тутуутуттан 10-15 5 метрэ ыраах туохтаҕына умайар эттик суох буоллаҕына, кураанах от-мас суох сиригэр олох булгуччулаахтык толору умуллан бүтүөр дылы кэтээн турарга биирдэ уматыахха сөп. Туох бары бөхпүн мунньан бараммын биирдэ да умаппакка урут кырдьык уматар этим. Ону быйыл барытын мунньаммыт, свалкаҕа идеали бэлэмнээтибит. Өскөтүн инники сылларга ойуур баһаара турар түгэнигэр атын улуустарга үлэлии сылдьар самолет көмөҕө кэлэр буоллаҕына, быйылгыттан Тааттаҕа Ан-2 самолет хонтуруоллуур буолуоҕа. Көтөр аал муоһатын бэйэбит уолбут Тимир Халгаев тутуоҕа. Тимир бу тэрилтэҕэ үһүс сылын үлэлиир. Москваҕа анал үөрэҕи ааһан, номнуо идэлээх специалист буолан кэллэ. Визуальная ориентировка надо еще туох ханан барар баһаары хайдах гынан умулларан хайдах гыннахха умулларыахха үһү хайдах гыннахха тутуохха үһү парашютистары быраҕарга үчүгэй тыалы расчеттаан хайаан барда сот расчет үлэтэ баһаары көрдүбүт даҕаны разы кыра эрдэҕинэ тутан кэбиһэргэ диэн кини ханна да ыраата илигинэ хайыы илигинэ ол онон кини преимуществота оннук диэххэ сөп. Ойуур баһаарын сэрэтэргэ дьон-сэргэ сэрэҕэ суох туттутуттан тулалыыр айылҕабыт эрэ эмсэҕэлиир буолбатах. Дьоҥҥо куттал суох буолуута кинилэр доруобуйалара уонна олохторо тутулуктааҕын эмиэ умнумуоҕун. Вера Матвеева, Степан Састыров, Саха телевидениетэ, Таатта.